Cordial saludo. A través del siguiente ejemplo vamos a mirar cómo se aplican las reglas de derivación para una función dada. Ejemplo. Derivar la siguiente función aplicando las reglas de derivación. La función es f de x igual a 5x más coseno de x elevado a la 5 menos el logaritmo natural de 4x elevado a la 5x. Antes de empezar debemos recordar algunas derivadas y propiedades. Por ejemplo, la regla de la cadena. Si tenemos la función f de x igual a p de g de x, se tiene que la derivada de esta función es f' de x igual a p' de g de x por g' de x. O sea, cuando tenemos la composición de funciones, la derivada es la derivada de la función externa multiplicada por la derivada de la función interna. En cuanto a la regla del producto, tenemos que si la función f de x es igual al producto p de x por q de x, la derivada tiene la siguiente estructura. f' de x es igual a p' de x por q de x más p de x por q' de x. En cuanto a la derivada de las funciones trigonométricas seno y coseno, debemos tener en cuenta que si quiero derivar la función seno, la derivada de ella es la función coseno. Si quiero derivar la función coseno, la derivada es la función menos seno. Y si quiero derivar la función menos seno, la derivada correspondiente es menos coseno. Si adicionalmente quiero derivar la función menos coseno, eso me va a dar como resultado la función seno. Con eso podemos decir entonces que la derivada de la función seno o de la función coseno hasta cierto punto se convierte en una derivada cíclica. En cuanto a las propiedades, recordemos la propiedad de los logaritmos. Si yo tengo que una función f de x tiene la estructura p de x por el logaritmo natural de g de x, puedo decir que este factor que está multiplicando el logaritmo natural pasa como un exponente. Ahora, ¿cuál es la derivada del logaritmo natural? Recordemos que si yo tengo la función f de x igual al logaritmo natural de g de x, entonces la derivada de esta función va a ser la siguiente. f' de x va a ser igual a 1 sobre g de x, que es el argumento del logaritmo, multiplicado por la derivada del argumento, en este caso g' de x. Ahora bien, pasemos a la solución. Como lo hemos dicho anteriormente, la función f de x es 5x más coseno de x elevado a la 5 menos el logaritmo natural de 4x a la 5x. Vemos que esta función tiene una estructura que se compone por esta composición, que sería una potencia, la potencia 5, y dentro de este paréntesis tenemos una función trigonométrica. Y debemos restarle una función logarítmica. Procedamos entonces a derivar la parte que está de la potencia. Aquí vamos a aplicar nosotros la regla de la cadena. En este caso, la estructura macro, la estructura de la función grande, es la potencia 5. Dentro de ella tenemos la función 5x más coseno de x. ¿Cómo se deriva la potencia? Recordemos, multiplicamos este exponente por el factor que tenemos aquí afuera, en este caso es 1, y al exponente le restamos 1. Muy bien, entonces acá tendríamos 5 por 1, 5, y a 5 le resto una unidad, quedaría 4. Notemos que el paréntesis queda intacto, pero debemos multiplicarlo por la derivada del paréntesis. En este caso la derivada de 5x es 5 y la derivada de coseno, como lo vimos anteriormente, es menos seno. Ahora revisemos cómo queda la derivada de la función logaritmo. Diremos entonces que si aplicamos la propiedad de los logaritmos que vimos anteriormente, este 5x que está como exponente lo podemos sacar y quedaría como un factor. 5x por logaritmo natural de 4x. O sea que esta nueva estructura cumple la estructura para aplicar la regla del producto. Tendríamos p de x y q de x. Aplicando la derivada diríamos nosotros entonces la derivada de 5x, que es 5, multiplicado por logaritmo natural de 4x, más 5x, que es la función px, multiplicado, ahora, la derivada del logaritmo que dijimos que era, es 1 sobre el argumento que es 4x, y lo vamos a multiplicar por la derivada de este argumento, en este caso la derivada de 4x es 4. Ahora, podemos observar que esta x se simplifica con esta x, y este 4 se simplifica con este 4. Por lo tanto, vamos a nosotros a obtener
que la derivada de esta función es 5 logaritmo natural de 4x más 5. La solución general de esta función, la derivada sería f' de x, entonces agreguemos la derivada de g y la derivada de h. Entonces, 5 factor de 5x más 4x elevado a la 4 por 5 menos seno de x menos 5 logaritmo natural de 4x menos 5. Bueno, aquí teníamos que h' era positivo, pero recordemos que aquí en la función tenemos este negativo, por lo tanto este negativo altera los signos de esta función, entonces nos queda negativo. Pero podemos observar que si queremos, el 5 es un factor común. Entonces podemos sacar al factor común el 5 y tenemos esta expresión como la solución de la derivada de esta función. Entonces aquí podemos aplicar la regla de la cadena, la regla del producto y la regla de la derivada de la función logaritmo natural. Espero haber sido claro con el ejemplo. Muchas gracias.